بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي مرة أخرى في درس من دروس اللغة تعلم اللغة الفرنسية. Donc bonjour les sœurs, bonjour les frères. Donc toujours avec une leçon de lecture. Donc aujourd'hui on va lire un texte comme d'habitude et on va l'expliquer. Donc juste avant de commencer, je vous invite à s'abonner à ma chaîne. Donc cela bien sûr m'encourage à continuer et à donner mon mieux. Donc sans tarder, on va commencer. Donc les vacances d'été. عطلة الصيف. Les vacances. Donc toujours le mot vacances, c'est un mot pluriel. Donc دائما عطلة في اللغة الفرنسية هي عبارة تأتي بصيغة الجمع. Les vacances. لا نقول la vacances وإنما نقول les vacances. Les vacances d'été. عطلة الصيف. Les vacances d'été en France durent 6 semaines. عطلة الصيف في فرنسا تستمر أو تدوم 6 أسابيع. La semaine هي الأسبوع. نقول le jour اليوم, la semaine الأسبوع, le mois الشهر, l'année السنة. فنقول مثلا quelque chose qui est quotidien بمعنى يومية. quelque chose qui est hebdomadaire أي يعني تفعل مرة في الأسبوع أو تحدث مرة في الأسبوع hebdomadaire. quelque chose qui est mensuel أي تقع مرة في الشهر. quelque chose qui est annuel أي تقع مرة واحدة في السنة. D'accord? Donc quotidien, hebdomadaire, mensuel, annuel. Donc on a dure le verbe durer أي يدوم أو يستمر وأخذناه من قبل هذا الفعل. Donc قلنا les vacances d'été en France durent 6 semaines et ont habituellement يعني وعادة ont lieu entre juillet et septembre. يعني العطلة عطلة الصيف في العادة عادة تقع ما بين أو تحدث ما بين شهر جويي يوليوز وشهر سبتمبر وهو شهر يعني سبتمبر شهر 9 ما بين شهر 7 وشهر 9 ما بين يوليوز وسبتمبر. هنا en lieu لدينا هذه العبارة avoir lieu بمعنى شيء يحدث في مكان ما وفي زمان ما. مثلا عندما نقول la réunion aura lieu samedi prochain مثلا بمعنى الاجتماع سوف يكون في الأسبوع أو في السبت المقبل. d'accord aura lieu سوف يكون. d'accord ونقول مثلا la visite aura lieu d'accord à Marrakech aura lieu le mercredi prochain à Marrakech. يعني الزيارة سوف تكون يعني في مراكش يعني le mercredi prochain مثلا الأربعاء المقبل. d'accord aura lieu. في حين يعني عندما نقول هنا a lieu في الحاضر يعني habituellement كما قلنا نستعمل المضارع إذا كان شيء ما يعني يتكرر. d'accord هنا habituellement en lieu habituellement يعني عادة فلهذا استعملنا هنا avoir lieu استعملناها في المضارع نقول a lieu. d'accord يعني les vacances puisque هنا les vacances استعملنا en les vacances habituellement ou bien en habituellement lieu entre juillet et septembre. d'accord وإذا قلنا نعبر على شيء في الماضي نقول a eu lieu. d'accord la visite a eu lieu hier يعني كانت البارحة. en France يعني في فرنسا le début des vacances est souligné par les soldes d'été. يعني في فرنسا le début des vacances يعني بداية العطلة est souligné بمعنى تتميز. d'accord تتميز بماذا؟ بانخفاضات الصيف. les soldes d'été بمعنى انخفاضات الصيف. d'accord أو تخفيضات في الأثمنة تخفيضات الصيف. Il faut savoir que les étudiants comme les travailleurs attendent ces vacances avec impatience. Il faut savoir يجب العلم que les étudiants comme les travailleurs يعني الطلاب كما العمال attendent le verbe attendre ينتظرون العطلة بفارغ الصبر. d'accord avec impatience يعني بدون صبر يتطلعون إلى العطلة avec impatience. نقول la patience هي الصبر la patience. impatience بمعنى بدون صبر ينتظرونها يتطلعون إليها بفارغ الصبر. la majorité des Français يعني أغلبية الفرنسيين نقول la majorité الأغلبية و la minorité الأقلية minorité. La majorité des Français ne restent pas dans leur région durant les vacances d'été.
يعني الغالبية الفرنسيين يعني لا يبقون في في إقليمهم أو في جهتهم أثناء أو خلال عطلة الصيف. ils ne restent pas. d'accord. لا يبقون في إقليمهم الذين يسكنون فيه. la région نقول الإقليم la région أو الجهة la région. le sud du pays يعني جنوب البلد le sud والجنوب le nord الشمال l'est الشرق l'ouest الغرب. إذن le sud du pays, l'Italie ou l'Espagne sont notamment les destinations touristiques les plus prisées des vacanciers en raison du climat perpétuellement froid dans le nord du pays. يعني إيطاليا وإسبانيا sont notamment les destinations الوجهات السياحية les destinations touristiques الوجهات السياحية الأكثر تقديرا أو تثمينا les plus prisées الأكثر تثمينا دي vacanciers. les vacanciers هم يعني الناس الذين يكونون في عطلة. ce sont des vacanciers en raison بسبب لماذا l'Espagne et l'Italie sont notamment les destinations touristiques les plus prisées des vacanciers en raison بسبب du climat بسبب الجو perpétuellement froid. perpétuellement froid يعني البارد باستمرار. d'accord. perpétuel يعني باستمرار. perpétuellement froid dans le nord du pays يعني بسبب الجو البارد باستمرار في شمال البلاد dans le nord du pays. d'accord. فلهذا le sud du pays c'est dans l'Italie, en Italie et en Espagne sont notamment les destinations touristiques les plus prisées. d'accord. les plus prisées. toutefois مع ذلك certaines personnes بعض الأشخاص ne disposent pas d'un budget spécial يعني لا يتوفرون على يعني ميزانية خاصة. ne dispose pas بمعنى لا يتوفرون. ne dispose pas d'un budget spécial. le budget هو الميزانية. le budget الميزانية لا يتوفرون على ميزانية خاصة pour financer ce type de détente. pour financer بمعنى لتمويل. le financement والتمويل. financer يمول. pour financer ce type de détente. لتمويل هذا النوع من الاسترخاء. la détente هي الاسترخاء. d'accord. la détente. elle préfère alors يفضلون إذن elle préfère alors rester à la maison. يفضلون إذن البقاء في المنزل et profite du temps libre واغتنام وقت الفراغ أو استغلال وقت الفراغ pour visiter leur famille ou se balader en ville. لزيارة عائلاتهم أو التنزه في المدينة. se balader هو يعني التنزه يعني تذهب تتمشى للتنزه. se balader. d'accord. donc on va lire le texte d'une façon courante et par la suite on va répondre aux questions. donc les vacances d'été en France durent 6 semaines et ont habituellement lieu entre juillet et septembre. En France, le début des vacances est souligné par les soldes d'été. Il faut savoir que les étudiants comme les travailleurs attendent ces vacances avec impatience. La majorité des Français ne restent pas dans leur région durant les vacances d'été. Le sud du pays, l'Italie ou l'Espagne sont notamment les destinations touristiques les plus prisées des vacanciers en raison du climat perpétuellement froid dans le nord du pays. Toutefois, certaines personnes ne disposent pas d'un budget spécial pour financer ce type de détente. Elles préfèrent alors rester à la maison et profitent du temps libre pour visiter leur famille ou se balader en ville. D'accord. donc maintenant on va passer aux questions. donc la première question, combien de temps durent les vacances d'été? كم من الوقت تستمر عطلة الصيف. donc elles durent, les vacances d'été durent 1 mois et demi. شهر ونصف. 6 semaines لأن 6 أسابيع تساوي شهر ونصف. 1 mois et demi بمعنى شهر ونصف. 1 mois et demi. Quelles sont les destinations favorites des Français? يعني ما هي الوجهات المفضلة les Français. favorite بمعنى المفضلة. donc les destinations favorites des Français sont le sud et ou bien voilà et le sud de la France. هو جنوب فرنسا. هو جنوب فرنسا. Pourquoi certains Français restent chez eux durant les vacances? أقول je reste chez moi أي أبقى في منزلي. reste chez eux يبقون في منزلهم. لماذا?
Pourquoi certains بعض الفرنسيين, pourquoi certains Français restent chez eux durant les vacances? Par manque d'argent. لقلة المال أو لنقص في المال. Par manque d'argent. Quel événement marque particulièrement les vacances d'été en France? L'événement هو الحدث. marque يميز. يعطيه صفة, يعطيه ميزة. ما هو الحدث الذي يعطي ميزة خاصة لعطلة الصيف في فرنسا؟ qui marque particulièrement يعني يعطي ميزة خاصة يعني عطلة الصيف في فرنسا. Donc ce sont les soldes d'été. Donc c'est les soldes d'été qui marquent particulièrement les vacances d'été en France. Quelle activité les Français apprécient-ils hormis les voyages? Apprécier, le verbe apprécier أي يقدروا. هنا hormis بمعنى ما عدا أو سوى أو إلا. D'accord? أو إلا. هنا quelle activité les Français? ما هو النشاط الذي يقدرونه الفرنسيون hormis les voyages. ما عدا السفر. D'accord? ما عدا السفر. ما هو النشاط الذي يقدره الفرنسيون? Quelle activité les Français apprécient-ils hormis les voyages? Donc il apprécie quoi? Il apprécie de passer du temps en famille. يعني يقضون وقتا مع عائلتهم. إذا أتمنى أن تستفيدوا من هذا الفيديو. كما قلت لا تنسوا الاشتراك في القناة أحبتي لأن هذا يشجعني كثيرا على الاستمرار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.